las gautas copadas. La Purmèra Guèrra Mondiau qu'ei un conflicte coneishut per aver estat ua guèrra dab hèra de morts. Que comença lo 1èr d'agost 1914 après ua dangerosa avança alemanda sus París e s'acaba lo 11 de novembre 1918, quan l'armistici qu'ei signat. Pendent aquesta afrosa guèrra, numerós soldats qu'èran blessats, sustot au visatge, e que'us aperavan las gautas copadas. 10 a 15 000 blessats. L'expression gautas copadas qu'a estat inventat per lo colonèl Picot, purmèr president de l'Union deus blessats de la fàcia e de la cap. Que designa los subrevivents de la Purmèra Guèrra Mondiau qu'avèn patit ua o mantuas heridas au combat e afectat per reliquias fisicas gravas, sustot au nivèu deu visatge. Los soldats que son malaments blessats au visatge, aus mans, aus braç, la pèth e taus òs. Los soldats que son traumatizats. Entre la paur de morir e la paur de adiosar sos pròches, la paur de véder los pròches los regetar per los visatges. Donc atau qu'ei vaduda la chirurgia estetica, que serveish a reparar los soldats tocats per daus obús au visatge. Viscut per entre 10 000 e 15 000 grans blessats de la cara parmi las tropas francesas pendent la Purmèra Guèrra Mondiau. Aqueths òmis, dont la familha que's dèisha coma las infirmièras los acompanhan en permission, qu'an temoignat. Mauaisit identificables e sovent desorientats, los soldats qu'an estat victimas d'ua bala de mitralhadèra provocant fractura de la maishèra, pèrta d'un uelh, deus dus, deu nas o enqüèra d'un esclat d'obús dab pèrta de la pèth, deus muscles e medish deus òs. Pendent la Purmèra Guèrra Mondiau, 40% de l'armada francesa qu'a estat blaçada de façon invalidable. Au miei d'aqueste 40%, 15% deus soldats qu'an estat blaçats a la cara. Au miei de las armas de guèrra, que son las mitralhadèras qui an hèit los mès de degats en provocant las duas tièras de las blessuras sus la quatau annada de guèrra. Mès que i a egalament obús. A la debuta, pendent la guèrra, que mièt en plaça un sistèmi d'ambulància dab brancardièrs qui vienen cercar los blaçats quan la neit qu'ei tombada, per ne pas pèrder un abelesi. A plaps, los soldats que son restats ua, duas, sheis o ueit òras, sovent que moreishen. Un soldat desfigurat, ua gauta copada, qu'arretròba lo son hilh, Gérard. Un infirmièr, Henriette Rémy, qu'explica çò qui s'ei passat. Un cri perçant. Gérard agite ses bras, ses jambes. Son père déconcerté le pose à terre. Et Gérard s'enfuit plus vite encore qu'il n'est venu, en criant d'une voix terrifiée : « Papa, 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 papa. » L'ase est atterré, anéanti, comme figé sur place. Tout à coup, il saisit sa tête dans ses mains. Imbécile, imbécile. Mais aussi, est-ce que je pouvais savoir que je suis si horrible ? Avoir été un homme, avoir mis toutes ses forces à réaliser en plein ce que ce mot veut dire et n'être plus que ça. Un objet de terreur pour son propre enfant, une charge quotidienne pour sa femme, une honte pour l'humanité. Laissez-moi mourir. Le soldat Lazé se suicida dès son retour à l'hôpital. Desconeishables, que deven assumir la mirada de los pròches e apréner a víver dab navèra cara. Certans ne an pas volut deishar a casa perque que an pensat que hasèvan paur a tot lo monde. Certans que son regetats per lors familhas. Après quate ans de conflicte, hèra de Francés prefereishen destornar la mirada per que aqueth periòde tragic sia desbrombat. Que an volut desbrombar las gautas copadas perque qu'èran taca dens la populacion, resumit per Francés Xavier Long. 100 ans après la Purmèra Guèrra Mondiau, los protèstes de las gautas copadas son enqüèra mausits a espiar. Aqueths òmis qu'an deishat pendent los combats un uelh, un nas, o quauques còps tot un pan de la lor cara. Plagas bandadas, simbèu de la violéncia extrèma dau conflicte.